האלט מיר דא יהושע פרק ט'. פיין, ווי האבן אונז געהאלטן אין די מעשה? אז כלל ישראל האט געוואנען די מלחמה אין עי, און נאכדעם האט יהושע געבויט א מזבח, הר גריזים הר עיבל, געמאכט די גאנצע מעמד דארט, און שוין. יעצט אז זיי זענען ארויף אויף די הר, זענען ארויף אויף די בארג, meaning אויף די central mountain range פון ארץ ישראל, ויהי כשמוע כל המלכים אשר בעבר הירדן בהר ובשפלה, ובכל חוף הים הגדול, אל מול הלבנון, חתי, האמורי, הכנעני, הפריזי, החוי והיבוסי, איז אלע גוים אין ארץ ישראל זענען זיך צוזאמגענומען און זיי האבן געמאכט א allegiance, א alliance, און ויתקבצו יחדיו להילחם עם יהושע ועם ישראל פה אחד. יעצט, פארוואס? ווייל זיי האבן געזען אז דאס איז א force וואס מען דארף deal ן מיט. ויושבי גבעון איז איינער פון די כנענים זענען געווען די יושבי גבעון. גבעון איז א central שטאט אין ארץ ישראל, און זיי האבן געהערט וואס איז געווען אין יריחו, וואס איז געווען אין עי, זיי האבן געהערט די גאנצע מעשה. און זיי האבן זייער מהלך פון deal ן מיט דעם איז געווען אנדערש ווי די ווי די גאנצע axis power, דאס איז געווען אז זיי האבן געוואלט מאכן שלום. יעצט, מפרשים מוטשענען זיך אביסל ווייל פשט אזוי, די תורה שטייט אז מען טאר נישט מאכן א ברית מיט יושבי הארץ לא תחיה כל נשמה. יא, לא תכרות להם ברית, נישט מיט זיי, מיט זייערע געטער, כי מוקש הוא לך, בקיצור, נאר מען דארף זיי אלע אויסהרג'נען אויס דאס. די שאלה איז, וואס איז אויב די כנענים וואלטן געקומען און גע offer ט צו מאכן שלום? איז חזל האלטן אז נישט נאר מען וואלט געדארפט מאכן שלום מיט זיי, חזל זאגן אז מען איז געווען מחיוב זיי צו offer ן א וועג ארויס. אזוי פסק'נט די רמב ם. אז ווען מען קומט צו אין ארץ ישראל צו די אפילו די ז' עממין און מען offer ט עס אזוי, אויב אונז זוכן מיר נישט צו הרג'נען קיין מענטשן, אויב עטס ווילטס מקבל זיין שבע מצוות בני נח און עוקר זיין עבודה זרה פון ארץ ישראל און אונז צאלן taxes און whatever ס'איז, ענק ווילן זיין וואוילע second class citizens no problem. אויב נישט איז דעמאלטס לא תחיה כל נשמה. איז דא א דריטע option, מען לאזט ענק גיין. ס'קומט דריי options. אדער עטס גייטס אוועק פון דא, און דעמאלטס I don't care what you do with your life, אבי די פיצט אפ פון שטח. די צווייטע זאך איז, דו קענסט דא בלייבן, אבער my house my rules, יעדער דארף ווערן א גר תושב, און נישטא קיין עבודה זרה, נישט דא א סיסטעם פון דינים, so whatever ס'איז, און אויך ענק זענען second class citizens, יא meaning דארפסט צאלן taxes, whatever ס'איז, ענק זענען subordinate צו די דאס. די דריטע option איז לא תחיה כל נשמה. יעצט לא תחיה כל נשמה מיינט גארנישט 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 גארנישט. יא. נישט קיין ווייבער מיט קינדער מען הרג'עט אלעס. דאס איז די ז' עממין. פעלקער וואס זענען נישט פון די ז' עממין איז זיי האבן אויכעט בעצם די options, אבער ווען זיי האלטן נישט ביים אננעמען א deal איז זיי מאכן נישט קיין לא תחיה כל נשמה מען הרג'עט די מענער און די פרויען ווייבער מיט קינדער איז נישטא קיין ענין צו הרג'נען. פארקערט אויף דעם איז דא א פרשת פרשת כי תצא פארשידענע אנדערע זאכן. פיין. איז די מעשה דא געווען איז אזוי, די גבעונים זעהט זיך אויס זיי האבן נישט געהאלטן ביים זיי האבן at least זיי האבן מכיר געווען אין די פראבלעם, די פראבלעם דא איז אז דא דא א force וואס מען דארף מען קען נישט deal ן מיט די force, איז אלע אנדערע עממין זיי האבן געמאכט איין גרויסע army און זיי גייען זיך שלאגן, די גבעונים האבן לכאורה זענען אויך מסתם געווען, די גבעונים זענען די חיווי און. און זיי originally זענען געווען part פון די pact, אבער נאכדעם זעט זיך אויס זענען ארויסגעפאלן, די chickened out, און זייער מהלך איז געווען, עמער שוין זען. ויושבי גבעון שמעו את אשר עשה יהושע ליריחו ולעי ויעשו גם המה בערמה. so זיי האבן געמאכט א מיט trickery. so גם המה מיינט אזוי, אז די אנדערע גוים, זיי האבן, יעדער deal ט מיט דעם. זיי deal ן מיט דעם אין מלחמה, זיי deal ן מיט דעם אויך. גם המה, נאר זיי האבן עס געטון בערמה. וילכו, ויצטיירו, וואס מיינט ויצטיירו? ויצטיירו מיינט אז זיי האבן זיך פארשטעלט ווי שליחים, א שליח אויף לשון קודש הייסט א ציר, ציר נאמן, יא, א ציר מיינט א שליח, איז זיי האבן זיך געמאכט אויסזען ווי שליחים. איז ויצטיירו, so זיי האבן זיך געמאכט אויסזען ווי delegates, ווי א envoy, יא, so זיי זענען דא כאילו א envoy, ויקחו שקים בלים לחמוריהם, אויסגע, אויסגע, וואס איז די ווארט וואס איך זוך? וואס איז די ווארט פון בלום? וואס מיינט בלום? בלום מיינט יא, אויסגעריבן. אזעלכע אויסגעריבענע שקים לחמוריהם פאר זייערע אייזלעך, ונודות יין בלום, און אלטע jugs פון וויין, מבוקעים צושפאלטן, ומצוררים און מצוררים. צוגעבינדן אזוי זעט זיך אויס ווייל ס'איז געווען ווייל ס'איז געווען basically band ס'איז געווען פול מיט אזוי ס'איז געווען צובראכענע band-aided jugs כאילו אלטע צובראכענע jugs אויסגעריבענע saddles פאר די פאר די חמור בקיצור זיי האבן גענומען לכתחילה אלטע קליידער און אלע דאס נעולות בולות אויסגעריבענע שיך ומתולעות patched ברגליהם, ושלמות בולות עליהם, weird out clothing, וכל לחם צידם worn out, דאס איז וואס איך מיין צו זאגן, וכל לחם צידם יבש היו נקודים, און די ברויט וואס זיי האבן געברענגט פאר די צידה לדרך, דאס איז געווען טרוקן און moldy, יא נקודים מיינט dots, ברויט וואס האט dots, איז אדער אדער קימל ברויט, מיין זיידע פלעגט עסן קימל ברויט, כ'ווייס נישט צו ס'איז נאך דא מענטשן וואס עסן היינט קימל ברויט. יא אוודאי, מ'רעדט דאך, אונז רעדן מיר פון אידן דא, יא, מ'רעדט נישט, יא יא, מ'רעדט דאך, אבער איז אויב ס'איז נישט קימל ברויט איז עס איז עס moldy, אין any case איז, so זיי האבן געהאט moldy ברויט so דאס איז די custom. די custom איז אז זיי זענען אנגע אז האסט א group פון מענטשן וואס זיי זענען א envoy כאילו, און זיי האבן patched שיך, worn קליידער, א אויסגעריבענע זאטל, און די jugs וואס זיי האבן איז איז patched און און band-aided אזוי און צוגעבינדן מיט שטריק עס זאל נישט leak ן, און די און די און די און די שיך איז patched און די ברויט איז moldy, בקיצור. פיין. למעשה זיי קומען פון צען מינוט אוועק, יא דאס איז די ווארט. זיי קומען פון גלייך דא, ס'איז נישט, די גאנצע, יא די גאנצע זאך איז א joke. וילכו אל יהושע אל המחנה הגלגל, זיי זענען געקומען צו גלגל. ויאמרו אליו ואל איש ישראל, זיי האבן געזאגט פאר אים, פאר גאנץ כלל ישראל, זיי האבן געזאגט יהושע basically אין די presence פון גאנץ כלל ישראל. מארץ רחוקה באנו. אונז קומען פון זייער א ווייטע פלאץ. ועתה כרתו לנו ברית. אונז קומען פון א ווייטע פלאץ, אונז ווילן מיר ווערן allies. נישט ווייל בעצם אונז זעמיר threatened, נישט ווייל אונז האבן א פראבלעם, פארקערט, וועגן היות ענק זענען די powerful entity דא, די rising power אין די געגנט, אונז קען מען באשטיין צו האבן א ברית מיט דיך, ווייל דו ביסט א powerful state, אונז זאל מיר זיין כאילו א vassal state פאר דיך. ויאמר איש ישראל אל החוי, אינטערסאנט, okay. אבער אולי בקרבי אתה יושב, ואיך אכרות לך ברית. די אפשר ביסטו איינער פון די ז' עממין און אויב יא האסטו גאנץ אנדערע rules, איך קען נישט מאכן מיט דיך א ברית, און אויב מ'גייט מאכן א ברית, פשט אזוי, אויב דו ביסט א גוי וואס וואוינט אין Turkey, איז דעמאלטס בסדר no problem, קענסטו זיין עובד עבודה זרה פון היינט ביז מארגן, אונז קען מאכן א ברית אויף, מ'קען מאכן terms, און מ'קען מאכן א ברית, אבער אויב דו ביסט next door, איז איך קען מאכן מיט דיך א ברית גראדע, איך קען, מ'קען עס אויס, מ'קען אויסארבעטן א סיסטעם, אבער ס'איז זייער א אנדערע סיסטעם, ס'איז א סיסטעם וואו דו דארפסט adapt ן אלע, מיין גאנצע culture, דו דארפסט אלעס וואס איך טון, דו דארפסט זיין completely subordinate, submit ן צו מיין אויטאריטעט, צו מיין גאט, צו מיין סיסטעם, my house my rules. און ממילא זאגט כלל ישראל פאר די חברה, איך ווייס נישט ווער ענק זענען, איך בין זייער suspicious. איז אויב בקרבי אתה יושב, ווי קען איך מאכן מיט דיך א ברית? ויאמרו אל יהושע, עבדיך אנחנו. זאגן פאר יהושע, אונז זעמיר דיינע מענטשן, אונז זעמיר דיינע עבדים. ויאמר אליהם יהושע, ס'זעט זיך אויס, קוק אזוי, זיין זיי האבן approached יהושע אין די presence פון די זקנים, און זיי לייגן אראפ זייער situation אז כרתו לנו ברית. פיין, יהושע זוכט זיך נישט אריינצומישן אין יעדע ענין דא, איז דא דארט זקנים, ווי נעמען דא זקנים? די זקנים זיצן דארט, זיי זענען די די elders, יא, זיי זענען בעצם די די leaders, און זיי זאגן, זיי זענען זייער suspicious. איז די חברה, די גבעונים זעען אז מיט מיט די זקנים קענען זיי זיך נישט קיין עצה געבן, איז דרייען זיי זיך ארום צו יהושע און זיי פרובירן עס צו מאכן א personal personal זאך, עבדיך אנחנו. פשט איז אז עס איז, איך ווייס נישט צו די ווארט איז חניפה, אבער די נקודה איז אז זיי זיי פרובירן. צו אים די human part און completely submit ן צו אים personally. יא פריער איז געווען אין כרתו לנו ברית, דא איז עס personal, דו ביסט די קעניג פון די אידן, דו ביסט די leader פון די אידן, איז אונז זעמיר דיינע עבדים, און דאס. נו, זאגט יהושע no problem, זעלבע זאך ווי פריער, ויאמר אליהם יהושע, במי אתם, ומאין תבואו, ווער זענט עטס און ווי קומט עטס פון? so זיי ווילן נישט ענטפערן די ערשטע שאלה, אבער ווי, אה, דעם האבן זיי א לאנגע מעשה, ויאמרו אליו, דו פרעגסט ווי אונז קומען פון, מארץ רחוקה מאוד באו עבדיך, מורא'דיג ווייט, ווי איך קען דיר נישט זאגן, אבער פון זייער ווייט. דו ווייסט פון וואס אונז זעמיר געקומען, די שם השם אלהיך, ווייל אונז האבן געהערט די שם השם, אונז האבן געהערט די גרויסע ניסים וואס ער כי שמענו שמו, שמעו, אונז האבן געהערט אלץ וואס דער אייבערשטער האט דא געטון, ואת כל אשר עשה במצרים, ואת כל אשר עשה לעמך האמורי, אשר בעבר הירדן, סיחון בחשבון, עוג מלך הבשן, אשר בעשתרות. איז מען רעש'ט אין די גאנצע געגנט רעדט מען דא וועגן ענקער גאט, און ממילא מה שמועה שמע בא, ער איז געקומען הערן אז כל אשר עשה השם, יא דאס איז בעצם א זאך וואס איז acceptable, אויב ס'איז דא א גאט וואס טוישט די landscape פון די גאנצע פלאץ, איז דא איז ויאמר עדיין איז קיין עיני, איז אונזערע elders האבן אונז געזאגט כל יושבי ארצינו, זיי האבן אונז אלע אונז ממנה געווען אלס שליחים לאמור, קחו בידכם צידה לדרך, נעמטס נעמטס וואס צו עסן אויף די וועג, ולכו לקראתם, גיי קעגן די מענטשן וואס זיי האבן יעצט געוואנען סיחון און עוג די צוויי ריזיגע גרויסע קעניגן, און אויך מצרים און אלע גרויסע ניסים. ואמרתם אליהם עבדיכם אנחנו, ועתה כרתו לנו ברית. זאלסטו וויסן by the way, אז זה לחמנו, דער ברויט וואס אונז האבן דא וואס איז moldy וואס איז צוויי יאר אלט, חמץ טעינו אותם אבותינו ביום צאתנו ללכת אליכם. דאס איז ארויסגעקומען פון די oven די טאג וואס אונז זעמיר ארויסגעגאנגען, ס'איז געווען piping hot, יא לחם חם ביום הילקחו, ס'איז געווען ממש פרישע הייסע ברויט. ועתה הנה יבש והוא נקודם, אזוי ווייט זעמיר אונז דא געקומען. ואלה נודות היין אשר מלאנו, דער קוק אויף די נודות היין, חדשים! ס'איז געווען מלאנו חדשים, ס'איז געווען, אונז האבן עס אנגעפילט ס'איז געווען ניי, נייע, נייע, נייע jugs, ועתה התבקעו, יעצט איז אלט און קוק ס'איז צוברעכט ס'איז שוין cracks, ואלה שלמותינו ונעלינו בלו מרוב הדרך מאוד. נו, ויקחו אנשים מצידם, און די עולם האט גענומען די ציד. זאגט רשי, וואס מיינט זיי האבן גענומען די ציד? they took the bait. זאגט רשי, ציד מיינט, ציד קען מיינען צידה לדרך, ציד קען מיינען כציד בפיו, יא? so, so they took the bait. ויקחו אנשים מצידם ואת פי השם לא שאלו. זיי האבן נישט געפרעגט די אורים ותומים, זיי האבן נישט געפרעגט צו איז דא דא א, אויב, אויב ס'איז דא דא א פראבלעם וואס מ'קען נישט, די מענטשן provide ן proof, יעצט אוודאי אויב דו טראכסט נאך אפאר מינוט איז קען זיין ס'איז גארנישט אזוי proof, יא ווייל יעצט again אונז האבן מיר twenty twenty hindsight, די שאלה איז אבער ווען מענטשן קומען און זיי זאגן אזא מעשה, די ערשטע זאך וואס דו טראכסט איז עפעס אז דו גייסט זיין suspicious אז כ'ווייס נישט, יש לעיין ווי at fault זיי זענען געווען אבער זיי זענען זיכער at fault מצד, לאו דווקא מצד זייער critical thinking, עס קען זיין זיי זענען at fault אז אזויפיל וואלטן זיי געדארפט זיין suspicious אז פאר דו מאכסט א ברית בשם השם, ווייל יעדע זאך וואס דו דארפסט דא טון איז בעצם בשם השם, און דא האנדלט זיך פון איסורים פון לא תכרות ברית לכל יושבי הארץ, איז וואלסטו געדארפט פרעגן. פיין, אבער דו האסט זיי נישט געפרעגט. ואת פי השם לא שאלו. ויעש להם יהושע שלום, יהושע האט געמאכט מיט זיי א deal. ויכרות להם ברית לחיותם. so, יהושע האט געמאכט מיט זיי א ברית, א ברית שלום, אז ער גייט זיי לאזן לעבן. וישבעו להם נשיאי העדה, און די נשיאים האבן געשוואוירן. so, יהושע האט committed אז ער גייט זיי לאזן לעבן. okay. ויהי, און די נשיאים האבן געשוואוירן אויכעט. so יהושע האט נישט געשוואוירן, די נשיאים האבן געשוואוירן אויף דאס אז יהושע האט זיי געזאגט אז מ'וועט זיי לאזן לעבן האבן די נשיאים געשוואוירן. ויהי מקץ שלשת ימים אחרי אשר כרתו להם ברית. so די חברה זענען צוריק אהיימגעגאנגען, און ס'גייט אדורך אפאר טעג, וישמעו און כלל ישראל האט באקומען intelligence, כי קרובים הם אליו, אז די חברה וואוינען גלייך דא, צען פיס אוועק. ובקרב הים יושבים, זיי וואוינען דא אין ארץ ישראל. ויסעו בני ישראל ויבואו אל הערים ביום השלישי. זיי זענען געקומען צו זייער שטאט דארט אויפן דריטן טאג, והערים גבעון והכפירה ובארות וקרית יערים, דאס זענען געווען די שטעט. ולא הכו בני ישראל. למעשה כלל ישראל האט זיי נישט געהארגעט, they stayed true to their word, כי נשבעו להם נשיאי העדה בשם אלהי ישראל. אבער וילונו כל העדה על הנשיאים. די עולם איז געווען זייער upset אויף די נשיאים. פארוואס האט מען געדארפט שווערן? פארוואס האט מען געדארפט שווערן? בעצם די חברה זענען ליגענערס, זיי האבן אונז אויסגעפאפט, און בעצם קומט מען זאל זיי הרג'נען צוויי מאל יעצט. נישט נאר אז זיי זענען די כנענים און זיי האבן נישט בעצם committed צו גארנישט, און אבער זיי האבן אונז אפגענארט, און אויב זיי האבן אונז אפגענארט איז די גאנצע זאך א מקח טעות, און אויב איז א מקח טעות איז יהושע'ס ברית, יהושע האט געזאגט אז ער מאכט א ברית מיט זיי, יעצט וועם מאכט ער א ברית? ער מאכט א ברית based אויף די information וואס ער האט געהאט, די information וואס ער האט געהאט איז אז וואס זיי האבן געזאגט מארץ רחוקה מאוד באנו, איז אויב אזוי ס'איז פשוט אז יהושע'ס ברית איז איז א שקר, meaning ער האט עס געמאכט אויף א false premise, און אויב אזוי איז די קענסט נישט האבן קיין טענות אויף יהושע פאר נישט האלטן זיין ברית. די פראבלעם איז אז די נשיאים האבן זיך נישט באגענוגט מיט די ברית און זיי האבן נאך געמאכט א שבועה בשם השם. די פראבלעם מיט א שבועה בשם השם איז אז דיין גאט איז נאר אזוי הייליג ווי דו רעספעקטסט אים. וועגן דעם איז לא תשא שם אלהיך לשווא בעצם די ערשטע זאך נאך לא יהיה לכם אחרי מפני. לא תשא שם אלהיך לשווא מיינט אז די העכסטע זאך דארף זיין די אייבערשטער'ס נאמען, די אייבערשטער'ס, די שאלה איז וואס די weight האט די אייבערשטער'ס נאמען ביי דיך. און אויב דו האסט יעצט געמאכט א ברית בשם, אויב דו האסט געמאכט א שבועה בשם השם, אפילו תירוצים דאס וועסטו שוין זאגן, אבער אויב כלל ישראל גייט violate ן א שבועה בשם השם, איז א tremendous חילול השם, און וועגן דעם איז די עולם געווען ברוגז. ווייל לכאורה יהושע'ס ברית, דאס איז דאס זעט אויס די נקודה דא איז, יהושע'ס ברית מצד עצמו, וואלט יעדער פארשטאנען אז דאס איז געווען געבויט אויף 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 נישט ריכטיגע information און ס'וואלט קיינעם נישט מחייב געווען. וועגן דעם איז די עולם געקומען צו טענות אויף די נשיאים, נישט צו יהושע. ולא הכו בני ישראל כי נשבעו להם נשיאי העדה בשם אלהי ישראל, און ס'וואלט געווען א גרויסע חילול השם וילונו כל העדה על הנשיאים ויאמרו כל הנשיאים אל כל העדה איז אזוי אנחנו נשבענו להם בשם אלהי ישראל ועתה לא נוכל לנגוע בהם, דאס קען מען נישט טון, so listen, ערשט לאמיר זען וואס אונזערע options זענען, דאס איז אייביג א גוטע זאך, especially ווען ס'איז דיין fault, צו האבן די מין to break it down like this, ווייל ס'איז טאקע, meaning דו קענסט האבן טענות אויף מיך קענסט מיך אנשרייען, אונז קען מען האבן די conversation, אויב דו ווילסט שרייען, you want feel better, we can do this, אבער למעשה דאס איז נישט productive, איך accept די blame, די פראבלעם איז די fact now איז, די מענטשן קען מען נישט הרג'נען, סוף פסוק, געענדיגט, פארוואס? נשבענו בשם אלהי ישראל, ביסט גערעכט, איך האב געמאכט א mistake. Too bad. Irreversible damage. יעצט לאמיר טראכטן וואס מ'קען טון ווייטער. אין די circumstance אז אונז ווייסן מ'קען זיי נישט הרג'נען, what can we do to punish them, what can we do to take advantage of די situation, what is the maximum amount of pain we can inflict on them, איך ווייס נישט וואס די goal וואס מ'וויל דא אויפטון, אבער whatever it is, וואס קען מען יא טון? זאת נעשה להם והכי עושים, דאס זאל מען טון, basically that they should, they should earn, I guess, דאס אז מ'גייט זיי לאזן לעבן. ולא יהיה עלינו קצף על השבועה אשר נשבענו להם. אז וואס? פארוואס וואלט געווען א קצף? So כ'האב א thought, לאמיר ליינען די נעקסטע פסוק און נאכדעם וועלן מיר זעהן. ויאמרו אליהם הנשיאים יחי. ויהי חוטבי עצים ושואבי מים לכל העדה כאשר דיברו להם הנשיאים. Okay. So, וואס ס'זעהט דא אויס איז אזוי. מ'זוכט דא ווי אזוי מ'קען זיך מסדר זיין מיט די situation אז די עולם זאל נישט זיין ברוגז. ולא יהיה עלינו קצף. So מ'קען נישט violate ן די שבועה. און מצד שני בעצם איז דא דא א טענה אז מ'קען אויך נישט violate ן די לא תכרות ברית ליושבי הארץ. So אונז זעמיר דא between rock and hard place. וואס טוט מען יעצט? אונז האמיר דא געמאכט א ברית מיט יושבי הארץ. וואס טוט מען? So מ'קען נישט צוריק נעמען די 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 מ'קען נישט act ן אויף די לא תכרות ברית ליושבי הארץ ווייל אונז האמיר געמאכט א שבועה. און אויף די שבועה קען מען נישט עובר זיין, און וועגן דעם יחי, יחי איז א given, זיי גייען בלייבן לעבן. אבער וואס זאל מען יא טון? מען גייט זיי מאכן עבדים. און אויב מען מאכט זיי עבדים איז נישט קיין ברית, אזוי ווי בעצם אונז לאזן מיר דא כנענים וואוינען ווי נארמאלע מענטשן, ניין. ס'איז דא דא א society וואס אונז גיימיר subjugate ן, מען גייט זיי מאכן עבדים, און אויב אזוי זענען זיי נישט בעצם א ברית. פון נארמאלע צוויי equal powers, זיי זענען עבדים, אה, זאלן זיין וואסער טרעגערס, האלץ האקערס, שווערע physical labor, צו זיי ווילן יא צו זיי ווילן נישט, און אזוי זיי זאלן זיין בעצם א א א א א class פון עבדים, און אויב אזוי דאס איז א אנדערע מין לעבן גייען זיי technically legal legally האבן אונז נישט עובר געווען אויף אונזער שבועה, אבער אויכעט דאס איז נישט די standard ברית וואס מען מאכט נארמאל און ממילא איז נישט עובר יענע ענין. ויקרא אליהם יהושע וידבר אליהם לאמר, יעצט דארף מען inform ען, דאס איז געווען בעצם אין די council פון די זקנים ווען זיי האבן debated און ווען זיי האבן גערעדט און ווען זיי האבן געקאכט, דאס איז געווען די decision וואס איז ארויסגעקומען, מען האט גערעדט מיט יהושע, יהושע יעצט גייט אריינרופן דעם גבעונים, און פארשטייט זיך יהושע האט די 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 power צו negotiate ן וועלכע terms ער וויל ווייל ער האלט א gun אין די האנט, right? ווי אל קאפאון האט געזאגט להבדיל, וואס האט ער געזאגט? A good word and a gun can do a whole lot better than a good word alone. יא, איז יעצט יהושע קומט בעצם צו די negotiating table מיט, ער געט זיי נישט קיין סאך options, right? ס'איז עס דער, ווער איז עס געווען וואס פלעגט זיצן און negotiate ן מיט א gun אויפן טיש? איינער פלעגט עס טון. אפשר א mob boss? איך ווייס נישט ווער עס איז געווען. ער פלעגט, ער פלעגט negotiate ן, אפשר אל קאפאון, אפשר טאקע אל קאפאון אליין, כ'געדענק נישט ווער. איז יא, ער פלעגט, ניין, ער פלעגט negotiate ן מיט זיי דאס, איז געווען א gun אזוי אויפן טיש. יעצט, יעצט קענסטו, דו קענסט negotiate ן ווי דו ווילסט, מ'קען רעדן, מ'קען האבן conversations, no problem. ס'איז עס שטעלט אוועק א גאנץ אנדערע זאך, יעצט יהושע קומט אין יענע position, ווייל סוף כל סוף, די גבעונים ווייסן אז כלל ישראל האט אויסגעווישט עי און יריחו, און סיחון, און עוג, און אלעס, so בעצם יהושע קומט אין א position וואס ער פרעגט נישט וואס ער טוט, ער גייט ענק מודיע זיין אז אונז האבן טאקע געמאכט א ברית, אבער ערשטנס ענק זענען מחוצפים, און דאס דארף מען ענק וויסן, ויקרא אליהם יהושע וידבר אליהם לאמור, למה רמיתם אותנו לאמר רחוקים אנחנו מכם מאוד, ואתם בקרבנו יושבים, וואס איז מין זאך איז דאס זאגן ליגנט? דו זאגסט מיך אז דו קומסט פון א ווייטע פלאץ און דו וואוינסט דא דריי טעג אוועק? ווער האט אמאל געהערט פון אזא זאך? ועתה ארורים אתם! ענק זענען ארורים! וואס מיינט ארורים? ענק זענען עבדים! That's it! געענדיגט! ענק זענען ארורים און ענק מ'גייט ענק treat ן ווי ארורים און finished! ולא יכרת מכם עבד, וחוטבי עצים ושואבי מים לבית אלהי. ענק וועלן זיין די עבדים פון וואסער טרעגערס און האלץ האקערס פאר די בית המקדש. ס'איז אביסל אנדערש ווי די נשיאים האבן געזאגט. די נשיאים האבן עס געמאכט sound אז זיי גייען זיין א class פון עבדים פאר גאנץ כלל ישראל. יהושע זעט זיך אויס נישט פאר גאנץ כלל ישראל, פאר די בית המקדש. וואס מיינט דאס? איז די מלבים טענה'ט א אינטערעסאנטע זאך. די מלבים טענה'ט אז די נשיאים האבן זיי נישט געמאכט עבדים. די נשיאים האבן זיי געמאכט, די נשיאים האבן זיי געוואלט מאכן א א lower, כאילו א low class. ס'איז דא, איך ווייס אין אינדיע למשל איז דא פלעצער ווי ס'איז דא א עכטע עכטע class system. ס'איז אפילו אין Europe אין די פיור יא אבער אפילו ווען Europe איז האט אויך געהאט א class system אויב איינער איז געווארן רייך האט ער זיך געקענט ארויפזעהן א אנדערע class. יא. בסדר, you're right, אבער ס'איז דא אין אינדיע מיין איך דא געוויסע דאס איז נישט דא אזא מציאות, you're born into a certain class, I don't know, איך בין נישט באקאנט, אבער if you say so, איז אבער די במהות'דיגע class system, דאס האבן די נשיאים געוואלט טון. יא, אזעלכע מיני זאכן, מענטשן וואס האבן א lower class און זיי קענען גארנישט טון צו ארויפגיין א העכערע class, unlike די אלאוויס וועגן סאדאט, יא, נישט סאדאט, איך מיין צו זאגן, ווי הייסט ער דער? אסאד מיין איך צו זאגן. וואס? ניין ניין, איין מינוט, ביז משפחה. די וואכעדיגע פרשת פרשת קרח, ווייסט אין בריסק זאגט מען אז מען זאגט נישט קיין חומש שיעור פרשת קרח ווייל מען רעדט נישט פון משפחה. בקיצור, anyway, איז, ניין so, די idea איז אז ס'איז א, אזוי לערנט די מלבים, אז די נשיאים'ס proposition איז געווען אז די גבעונים זאלן ווערן א class פאר זיך, און זיי גייען זיין די וואסער טרעגערס און די האלץ האקערס. יהושע איז נישט איינגעגאנגען אויף דעם, יהושע האט זיי געמאכט pure עכטע ריכטיגע עבדים, אבער עבדים פאר די פאר די בית המקדש און דעמאלטס איז דא במות I guess, whatever ס'איז, אבער so מאן זאגט אז ס'דארף נישט זיין עבדים פאר יעדעם איינעם, די רגע זיי זענען בעצם עבדים זענען זיי שוין זענען זיי שוין אין א class פאר זיך, איז פיין, אזוי ארבעט די חילוק צווישן, כ'מיין חזל זאגן בית אלהי איז א time frame, אז זאלן זיין עבדים ווילאנג די בית המקדש שטייט, עפעס אזוי. ויענו את יהושע ויאמרו, דו פרעגסט מיך פארוואס? וואס הייסט פארוואס? וואס וואלסטו געטון אין מיין פלאץ? יהושע שרייט זיי אן, פארוואס האסטו מיך אויסגעפאפט? דו ווייסט וועגן דאס איז די נארמאלע, דאס איז די responsible זאך צו טון, זעסט איך בין געבליבן לעבן. על כרחך בין איך געווען גערעכט, יא, א פשוטע זאך. וואס הייסט פארוואס? ויאמרו כי הגד הגד לעבדיך את כל אשר ציווה השם אלהיך את משה עבדו לתת לכם את כל הארץ, ולהשמיד את כל הארץ מפניכם. אונז ווייסן מיר אז עס שטייט אין די תורה לא תחיה כל נשמה. ונראה מאוד לנפשותינו מפניכם. ונעשה את הדבר הזה. meaning, מען דארף מודה זיין זיי זענען גערעכט, יא, איך מיין זיי האבן געמאכט די ריכטיגע decision פאר זיך. זיי האבן געזאגט ס'שטייט אין די תורה לא תחיה כל נשמה, אונז האבן געוואוסט ענקער פלאן דא איז נישט צו קומען, ענקער פלאן דא איז געקומען אונז צו מאכן genocide. אין די pure sense of the word, און ממילא אונז האבן נישט געזוכט צו זיין חלק פון ענקער genocide, און ממילא מען זוכט א וועג ארויס, ועתה, הנני בידך, בידיך, כטוב וכישר בעיניך לעשות לנו עשה, whatever you say, ויעש להם כן, ויצל אותם מיד בני ישראל ולא הרגום. זעט זיך אויס אז כלל ישראל, מען האט געדארפט האלטן כלל ישראל אין די ראמען, און יהושע האט געדארפט זאגן פאר כלל ישראל, געב מיך, איך גיי האבן דא א solution, ווייל כלל ישראל בעצם אלס א collective, זיי האבן נישט, זיי האבן נישט געמאכט די deal מיט די גבעונים, כלל ישראל as a people זענען געווען slighted ביי די גבעונים, יא דאס איז נישט, און אלס די רעספעקט פון כלל ישראל איז געקומען אז מען זאל זיי הרג'נען, פשוט פאר די חוצפה. יעצט די נשיאים האבן געמאכט דא א botch up, און דאס איז געווען די שבועה, די פראבלעם איז מען מוז cover ן פאר די נשיאים, נישט דא וואס צו טון. so דאס זאגט ויצל אותם מידו מיינט אז יהושע האט דא אריינגעסטעפט און ער האט געמאכט דא שלום, עס זעט אויס א געוויסע leadership skill וואס יהושע האט, דאס קומט דא ארויס, ויעש להם כן, פיין, ויתנם יהושע ביום ההוא חוטב עצים ושואבי מים לעדה, זעסט אז זיי זענען יא געווען לעדה, ולמזבח השם עד היום הזה למקום אשר יבחר. So למעשה, ס'איז זענען אסור לבוא בקהל. זיי זענען די נתינים. זיי זענען אסור לבוא בקהל. זיי זענען גרים. זיי קענען חתונה האבן מיט ממזרים. אבער בקהל קענען זיי נישט חתונה האבן. so זיי זענען א fringe part פון society. און זעסט, אונז האמיר געזען אז ס'איז געווען א שאלה צו זיי זענען לעדה אדער לבית אלהי. און דא משמע אז זענען געווען ביידע. ויתנם יהושע ביום ההוא חוטב עצים ושואבי מים לעדה. און אויך למזבח השם עד היום הזה למקום אשר יבחר. וואס מיינט דאס? וואס איז די פשרה? ס'דא דא א פשרה, יא? איך detect א פשרה דא. וואס איז די פשרה? so, מצודה זאגט, מסתם קומט עס פון חזל, אזוי האב איך זיך פארגעשטעלט, אז באופ בדרך כלל זענען זיי געווען פאר די בית המקדש, אבער ביז ביז כלל ישראל האט זיך געסעטלט, דעמאלטס פשט אזוי, פאר די נעקסטע פערצן יאר וואס אונז דארף מען דא סעטלען און מען דארף דא מלחמה, איז דעמאלטס זענען זיי געווען עבדים פאר די גאנצע כלל, נאכדעם וואס מען איז רואיג, נישטא קיין מלחמות, יעדער איז קומען אל המנוחה ואל הנחלה, דעמאלטס גייט די גאנצע class, זיי גייען טון די ביליגע ארבעט אין פאר די בית המקדש און whatever איז, זאלן זיין עבדים דארט. anyway, דאס איז די מעשה פון די גבעונים, און דאס איז געווען ווי אזוי די גבעונים האבן געדילט מיט די פראבלעם וואס זיי האבן, אלע אנדערע גוים האבן געמאכט א אנדערע decision, און דאס וועט מען זען אם ירצה השם when we pick up from here, דאס איז געווען וואס די אנדערע מענטשן האבן געטון. גרויסע סוגיות דא, נדר על דעת רבים, עס קומט אויף אין די גמרא כמה פעמים די סוגיא פון די גבעונים, און און יא, בטעות, די אלע מיני זאכן. פיין, גייען מיר דא ענדיגן, מסיימים בטוב.